Malɛ, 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 cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ nɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn a dhɔr jɛ kɛn. Ɛn i̱ ɛ kuäär malä puɔth kɔn gua̱n diaal ɛ kɔn thi̱n. Ɛn pan ci liŋ cä wä tëëk ɛ duɔl bi kɔn bä duɔl kɔn män wä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Bi yɛ bä la̱t duɔldan ci nɛy duɔl. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn, kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuɛr gua̱n diaal ɛ kɔn thi̱n. Kä ci kɔn i̱ nyuɔ̱th nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ män Nuɛr kä ŋuan. Kɛ nhök in di̱i̱t i̱ ci kɛn ɛ nyuɔ̱th do̱riɛn. Kɛ ɣöö kɛn kɛ män i̱ ca yi̱t ɛn ɛ Kuɔth Nhial. Dhɔn Nuɛri gulɛ te män gɔw nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Yɛn Nuɛri cia kuɛn gua̱a̱th mi gua̱a̱. Yɛn Nuɛri kɛ nyier gɔw. Mi ci kɛn wä rur kɛn kɛɛl ca to̱l. Ɛn ciɛ jiök cieŋ ɛ gaat kɛn ta̱a̱ tuarɛ mi cä cak ala ɣöö tuarɛ nɔmɔ dee yɛn kulɛ bä luäk kɛ jɛ. Kɛ raan ji̱n mi ji̱n pa̱n na̱n pay rɔɔdɛ jiɛc. Ji̱ la ji̱ a support nɛɛku. Ɛn ma muɔl yal ɛn pa̱n na̱n pay rɔɔdɛ jiɛc. Dee yɛn kulɛ support yɛn wee diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dee jiök ɛ Kuoth Nhial a puɔth yɛ yɛn dhɔn Nuäärä kɛɛliw. Kä yɛ rɛpɛ. Banɛ di̱t an gua̱a̱r an ca ka̱m kɔn ɛ gatdan pal banɛ liŋ. Bä kulɛ ben kä ma thiec tɛth kä lɔaacdä. Kɛ dam mi ca nööŋ kɛ ɣöö kɔn ci ni jiɛ kɔn ɛ kuäärä walɛ ni. Ciɛ ma la kumdan mɛ kɔn ji̱ a yɔn la lath ɛ kui̱ cuëëc. Ay, ay, man nya buɔ̱r jiök. Ah, man dee jɛ ma buɔ̱r cieŋ nyɛth yɛrɛ gaatkɛ. Kum ram mi gua̱a̱ lath kui̱ cuëëc. A kum malä. Kum rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Nɛnɛ kum a yo̱o̱ gɔɔydɛ. Kum gua̱a̱ yiël, ko̱ mi yiël ɛ duŋ malä. Kɔn a nɛnɛ kä nhial, nhial a la tiɛ mi yiël. Ɛ lap kɔnɛ, ay ɣöö, kä lap kɔnɛ, ay ɣöö, kä lap kɔnɛ, ay ɣöö. Ëë bi luŋ mi di̱i̱t cɛ ciɛŋ, ëë bi luŋ mi di̱i̱t cɛ ciɛŋ, kä lap kɔnɛ ay ɣöö. Mal mi gua̱a̱ nya bo̱r jiök. Cɛ wee i̱ kui̱ri Nuɛr kɛnɛ gaat man, ci wi̱i̱ da töl ɛ wa, ci Lɔw Nuɛr kuäär. Ëë kui̱ri Nuɛr kɛnɛ gaat gua̱n, ci wi̱i̱ da töl ɛ wa, ci ji̱ keny kuäär. Ëë kui̱ri Nuɛr kɛnɛ gaat man, ci wi̱i̱ da töl ɛ wa, ci Pangak kuäär. Ëë kui̱ri Nuɛr kɛnɛ gaat gua̱n, ci wi̱i̱ da töl ɛ wa, ci Bentiu kuäär. Ëë kui̱ri Nuɛr kɛnɛ gaat man, ci wi̱i̱ da töl ɛ wa, ci Ɣayo kuäär. Ja̱ŋ yɛ dual ya cuarɛ bee bi ni cuɔr jakä cam ran. Ɛ ci ja̱ŋ dual ya cuarɛ bee bi ni cuɔr jakä cam ran. I̱ dhɔl ŋa̱kä kɛ, i̱ töl kɛn i̱ yɛr i̱ gaat jiön. Gaat jiön la man nya bo̱r jiök cieŋ nyɛth yɛrɛ gaatkɛ. Ay ɣöö bi̱i̱. Doctor Machar biba. Doctor Wi̱i̱ Yet biba, General kä diaal biba. Nya bo̱r jiök dee kɛɛliw biba. Lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ ci kum mal lath, kumɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. La man dee jɛ ma bo̱r. La man ay ɣöö. Cieŋ nyieth ɛ yɛrɛ gaatkɛ. Ay ɣöö biba. Doctor Machar biba. Cɛ kumɛ dɛɛr nan ca delete kɛ kumɛ. Kumɛ dɛɛr nan ca delete kɛ kumɛ. Kumɛ dɛɛr nan kan la rɛy tɛkɛ dee kɛɛliw. Cɛ kumdan nɛr. Kɔn ji̱ ay ɣöö diaal. Cä kumdan nɛr kɔn ji̱ ay ɣöö diaal. I̱ lap kɔn ɛ ay ɣöö, kä lap kɔn ɛ ay ɣöö, kä lap kɔn ɛ ay ɣöö. Ëë bi luŋ mi di̱i̱t cɛ ciɛŋ, ëë bi luŋ mi di̱i̱t cɛ ciɛŋ, kä lap kɔn ɛ ay ɣöö. Malɛ mi gua̱a̱ nya bo̱r jiök. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r jɔk ba jɛ wa̱th cäŋ kɛ gaat kä tin gɔw dëëc malä. Dëëc rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Dëëc in ca nhɔk ni ɣöö bɛ kɛk dee liŋ. La lath ni ji̱ kɛ mɛ ram thil juec la moc jɛ juec mi cɛ liŋ i̱ ci nya bo̱r jiök ben. I̱ wa ya mi ja ben. Kɛ ɣöö cieŋ nyieth rɛl gaat kɛ mi ɛ ben kä media nɛy diaal dual kɛ jɛ. Kä yɔ ci gaat kɛ wä gua̱a̱k kɛ ɣöö duɔth ni rɛl kuän. Kɛ gat kä tekɛ kɛk mi duɔl nak a ji̱ wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ca ŋa̱c mëë rol ka wa̱i̱ni. Ciɛ ma̱ri ciek kɛ dap gua̱a̱m mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Kä ciek ca kuɛn gua̱a̱m mi gua̱a̱. Ala ma ci dee bäŋ ciɛ ma̱ri jɛ nɛ. Kɔn ci nɛ jiɛ kuäran yɛn cien yɛ bi lar ciötdɛ kɛ pan yɛ jiɛ yɛn män wee diaal i̱ biakɛ. Bia tɛ̈th luaac yɛ ca kul lat män wee bia kul nɛn. Tɛ̈th luaac ca ku lat män Nuɛri bia kulɛ nɛn. Kä ci nɛ jiɛ kɔn gaat kɔ ti gɔw gaŋ dhɔr ki̱i̱r. Wi̱cdɛ ca̱ŋ ëë ciɛ lar ɣöö i̱ yɛn män Nuɛri nyakɛ rɔ̱dun kɛ dap yɛn män ji̱ keny. Gaŋ dhɔr ki̱i̱r mɛ cia bi nyɔk ɛ nɛn bi nɛy cuŋni yɛ kɛ ciöt ji̱th ɛ rietdan ɛ kön rɛy lɛpdu. Kɔ jɛn mi̱eth Nuɛri dee kɔn dee cam i̱ jɛn ɛ ŋi̱i̱c cuŋ Nuɛri mɛtdan diɛ. Kä lap kɔnɛ ay ɣöö, kä lap kɔnɛ ay ɣöö, kä lap kɔnɛ ay ɣöö. Kum dam mi gɔaa, kum malä, kum rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ëë bi luŋ mi di̱i̱t ciɛ ciɛŋ, ëë bi luŋ mi di̱i̱t ciɛ ciɛŋ, kä lap kɔnɛ ay ɣöö. Malä mi gɔaa nya bur jiök, ala ciek puɔ̱nyɛ tɛl lɔcdɛ rɛ kuäärä kɛ kuän Doctor Machar. Mi ciɛ wee bek kɛ kuɛ duɔth kɛ la duɔth gua̱a̱ndan ɛ ji̱lɛ thi̱n. Döör jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan, lɔcdiɛn ɛ riäŋ kɛ tɛl luaac. Döör jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan, lɔcdiɛn ɛ riäŋ kɛ tɛl luaac. Ni köö jälɛ duɔth kä guicɛ wec gua̱n gua̱a̱ Junub kɛɛliw guicɛ wec mi gua̱a̱ wec malä wec rɛl gɔɔy rɔɔdɛ Doctor Machar mi cɛ wec guic ciɛ mari gat kä kum ni la da̱p pɛn ciɛ mari kä kum rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ lɔ. Cä la̱th ni kui̱ cuëëc kön ɛmɛ jɛn kui̱ cuëëcdɛ. Kum da kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ala ciek ci rɛy nyieth ɛ ci rɛy kua̱r kɛ ci nɛ jɛ rɔl kɛ diaal ka i̱ ɣöö ciɛ mat i̱ ciek nyieth ɛlɔ. Ca gaat kɛ dee lar gaat kä mi kɛn wä tuɔɔk kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r la duthni kɛ kɛ cärɛ kɛ kuɛn. Ciek lɔcdɛ ɛ tɛth. Ɛn la tɛth lɔ̱ŋ ɛmɛn Nuäär kä ŋuan. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ nyier ɛn gɔw. Kɔn nya jiɛk nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ nɛy ti gɔw ti rɛl gɔɔydiɛn rɔɔdiɛn. Kä cakɛ gat nya mɛrɛ la Yecu Kritho cakɛ la tɛth lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ kɔn mɛn Nuäär kä ŋuan. Kɛ ɣöö liak rɔɔdɛ ɛn ca ŋä kuɛn gua̱a̱th mi gua̱a̱. Kɛ ɣöö ciek Nuäärä mi cɛ wä ruacɛ ni riet ɛ latdɛ ci ciek jurɛ kä dee lat. Wut Nuäärä mi cɛ wä kɛcɛ, cɛ wä kɛcɛ la lath ni wut jurä nɛnɛ. Ciɛ marä kɔn nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. A ɣöö bi̱i̱ bä. Ala kumdan mɛ kum malä mi gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ala mama mual diaal ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ luac ɛmɔ dee lath ŋa̱t dee lath Kuoth cuŋni, Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kuoth in ba cɔl i̱ Kuoth dee Nuäärä. Kuoth in ci rɔ wany cärä kɛ tiɛɛk. Kä dee tɛth luac ɛmɔ dee la̱r general kä diaal kä Pangak kɛɛliw. Dee la̱r general kä diaal kä Bentiu. Dee la̱r general kä diaal kä Lɔw Nuäär. Dee la̱r general kä diaal dhɔr Jikäny. Dee la̱r general kä diaal thaar Jubɛ. Ay ɣöö bi̱i̱ bä. Doctor Machar bi̱i̱ bä. Doctor Wi̱i̱ bi̱i̱ bä. Kä commissioner kä diaal kä dhɔr Nuäärä kɛɛliw. Ka̱n ti ni 60, ka̱n ti ni 16. Ciɛ ni rɛ ciöt ay ɣöö. Ciɛ mat i̱ ciek lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ wanɛ. Ni ɣöö mi tɛth kɛ lɔcdɛ cä bi latdan kä cä bi lat kä media bi lat ni yɛ Kuoth Nhial. Ka̱n bä raar yɛ kum nɔ ka̱n kum mi nɔ mi lat duŋni ɣöö walɛ cä lath. Kä jɛn jek riɛ bä walɛ bä ka̱n ti thilɛ jɛ kä ŋäni wän. Cä lath walɛ kɛ ciöt ay ɣöö. Kä cä lath walɛ kɛ ciöt general kä diaal. Ini gua̱a̱th mi te ji̱ ay ɣöö thi̱n cä kɛ nɛr. Kɛ ɣöö cikɛ ruac kɛ gaatkɛ diaal in te kä Buɔth, cä ruac gaat diaal in te kä Rɛŋ. Ciek ciɛ mat i̱ nyieth ɛlɔ̱ŋ. Ruac gaatkɛ diaal in te kui̱c ɛmɔni kɛɛliw ɛ cam waak kɛnɛ cuëëc waak lat mam mandanɛ. Ɛ? Ai, i̱ ciɛ mat i̱ Riek Machar i̱ ca lony. Ɛ? A cuɔk. Ɛ Machar. Ɛ? Dhurgön. Ai, dhurgön. Yo, dhurgön. Mandan cuɛ raw bi lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä tɛth lɔcdɛ mëëdan cɛ loc kä Kuoth Nhial. Nɔmɔ gatdu ba nyɔk kɛ luuci. Mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ. Pal mëë ci lath mëëdan ɛ wi̱i̱ kɛ ji̱. Ŋuaŋ cam waak kɛnɛ cui̱c waak kɛ jɔw waak kɛnɛ nhiam waak mama. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ji̱. Jɛ la go̱o̱r kɛ kä ram mi di̱i̱t ɛmɛ cärä kɛn ɛmɔni. Ci cäŋ ɛ bi cua bak bi cua wi̱i̱n ɛmɛn Nuääri bɛ cär bɛ tɛn kɛ cäŋ tɛth kä lɔaac. Mi bi lɛ tɛth ni jɛn kɛ lɔcdan. Kɔn nɛy diaal cual ji̱ ɣa̱c ɣöö la raan ji̱ kɛ ni mi cärä kɛ kum decni. La ɣöö lan ni kɔn tɛth lɔaac kɛ kumdan mɛ kumdan kɔn diaal. Mi ji̱ ram wa an ay ɣöö gua̱a̱m ɛ go̱o̱r bɛ rɛ ca i̱ welcome mama mual diaal lɔc bä rɔ bä i̱ pak. Ɛ welcome bä kɔn bä lan tɛth lɔaac mi kui̱c kɔn gua̱a̱n la ci kɔn lat kä media. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɛ wer kä man mɛn wee diaal bä lat i̱ bi lɔcdu ro̱ŋ. Bi lɔcdu ro̱ŋ tɛth i̱ yɔɔr ɛ bɛ rɔɔdɛ. Ɛn tɛth nyiee man kɔn ba bä lar kɛ tɛth lɔaac. Ɛn lɔcda tɛth yɛn gaat Nuäär diaal ti te group dan mɛni Kuɔth Nhial puɔth yɛ. Ca wee do̱r gɔaa kä ca wee do̱r com. Mɛ ŋän a ben lo̱ŋ ɛ te kä media ni ɣöö kɔn man mɛn Nuäär diaal bia can ben gua̱a̱k kɛn man da ben lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛ. Kä nya bo̱r jiök kɛ liw lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛ. Kä yɛn jɛrɔl kä diaal lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ yɛ kɛ mi cia lat. Ɣöö ba ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ liw. Ɛ ciötdun. Ɛn ɣöö mi ci raan riet latdä liŋ. Bɛ kɛ lɔ wä ciɛɛr bi ram dɔ̱diɛn bɛ kɛ wä jäk.